toma thumnai Sumon Debbarma belaino sak hamya. Talsa kana naikha sak hamya bai thongaro kwlaijak. Nogo sukya kebo ajinai kwrwikha. Tabuk nukhungno de naino phiya sakni hamyano de naino. Belaino mokolo muktwi kupulung. Yaphao rang khoksa kwrwi lukuni chubachu bai de sak hamwi bachaui mano. Phiya paithago kha gwnang tei maya gwnang lukurokni thanio chubachu sankha. Khwnaui naidi Kok Awai TV chini mangpili-o. Nukhungo phaiwi bo bai kisa kok salainani, bomo hai condition rok hinwi bini nogo phaimani ta. Hwnkhe kuya nwng kisa sai khwnarikha da nini bemar rok tamo, bomo hai choli tong tabuk? Bemar to tamo sanai, jotono lukurokno puilano khulumung yapharo. Tai je tabuk chini Da Pohor, jotono sio bo bomtwi borok, bo borok. Aboni bisingo chwng to bono extra paiphlaiya hambai ma rwo. Hambai, hambai. Lukurokni hamari baino bo to chugui tongo, bini baino chwng jotono bono sinio. Tai Bishal baino bo chwng belai hambai nono bo. Tai ang oro phaima to tamo sanai, kwpalo tongwi se amo hai rok malaio. Kaham nio to kaham malaio. Kintu hamya ni jaga phai malai phaima rok khe taisa bwkha alada wngo. But sak sori khe hai ani bohogo belai onek din wngkha. Haiphano ang care khaiya, aswk care khaiya. Phiya thanai koyek dino hwnkhe ang kwlaiwi thangkha. Belai barima bai buini first stage, second stage hinwi hwno. Ani last stage o se sogwi tongwi sio. Hwnkhe belai sama bai doctor thangwi yang koma bai bohok samani hwnkhe thangwi malaikha. Blood test rok khaikha, onek rugi kotor kotor phaikha. Hwnkhe tabuk rugi to saliya, tamo rugi wngkha. But bono to ang sai khna rwkha. But ani report bo nukha. Tabuk kaisano lukurok thani chubamung abono kebo borok tongma chamung lukurok thani chubamung sanya. Chwngbo sangbadik gotok khai phaimani maximum tabuk simiya. Chwngbo prai 2014 ni simi kaham khai phaimani. Kaham hamya o chwng jotono chubai phaikha. Tabuk ang tabuk chukya wngwi nong thani chubamung sano. Ang dati dotino sak hamwi phai mankhe bo nong sai, nongni Tiprasani thani o taisa, nongni thani yak phologwi ang taisa kam phunugwi mano nongno kaham hamya. Abo nong thani koimung tai Pohor baino bo belai. Hwnkhe nwng tabuk apatot kunu samung se khaimaya, nogo se kwlai tongo. Pura nogo angno chanai, angno kharnai, angno ajinai, angno joto kisu. Ukuluk bwskang ani kebo kwrwi, ang saisungno ma hai. Hwnkhe bwsa bwtwi bo pori tong baina, khorok bwswk rok? Khoroknwi pori tongo. Khoroknwi pori tongo. Hwnkhe nukhungo nwng se income khlaijaknai, tabuk nwng se amo hai. Ang bagwi kosto mosto khe phano kun somoi khe miya bo news rok kisa phaio. Ajina kun lama rok kwrwi, hati chumo chana phano kwrwi. Ani bithi bwrai belai dam, joto borok saimano bohok ni hwnkhe jotono dam wngo. Chama boil, tongma boil ma hai. Omo bagwi Bohok belai da sa. Sama khe sai hai khe hwnkhe o jaga tongwi ma haiya, direct simalwngo thangma hai ma tongo. Khe ang ma hamno muchungo. Hamno to muchungnai chwng borok. Ang kok simi lengo. Hwnkhe nwng mane nini treatment borok khlainani hinwi uansuk tongo? Ang babio ano bui prai no ani dolok sao. Phatar hasteo thangwi Hyderabad rogo hwnkhe Apollo rogo thangkhe bohokni bagwi belai kaham. Aro thangwi khe doti doti phat phat naijagwi mankhe nini teibo kaham wngnai. Khe ani bo rang khoksa phano kwrwi. Aji khe se chanani, aji khe se tongnani. Aboni bagwino ta norok phaikha.